le sol. Quand le coutre de fer en long sillon le tranche, quand l'oreillot le mord de ses coups violents, quand la bêche le creuse avec des efforts lents, il semble qu'il gémit et que son cœur s'épanche. Se révolterait-il? Aurait-il sa revanche? Il demeure insensible à des soins vigilants. Il se dessèche, ici, sous des soleils brûlants. Il prend, là, sous les eaux, l'aspect d'une mer blanche. La grange serait vide et la table, sans pain. L'oiseau chante. À son nid, sans peur du lendemain. Mais au nid du semeur, l'espérance chancelle. Pourtant, dans les labours où sont morts tous les bruits, au milieu des parfums, l'or des fleurs et des fruits, au jour marqué par Dieu, tout à coup étincelle. Les colons. Entendez-vous chanter les bois où nous allons? Sur les pins droits et hauts comme des colonnades, les oiseaux amoureux donnent des sérénades que troubleront demain les vigoureux colons. Entendez-vous gémir les bois dans ces vallons qui nous offraient hier leur calme promenade? Les coups de hache, drus comme des canonnades, renversent bien des nids avec les arbres longs. Mais dans les défrichés où tombe la lumière, l'été fera mûrir, autour d'une chaumière, le blé de la famille et le foin du troupeau. L'âme de la forêt fait place à l'âme humaine, et l'humble défricheur taille ici son domaine, comme dans une étoffe on taille un fier drapeau. La sucrerie. Les chemins sont durcis comme par le rouleau. La lune les montre en des éclairs de glaive. La neige des tapis, que nul vent ne soulève, donne une teinte chaste au sylvestre tableau. Une vaste chaudière où déjà chante l'eau verse un grisant arôme et la cuisson s'achève. Écoutez le babil de la goutte de sève qui tombe de l'érable en lauge de bouleau. Et la cabane est là, sous l'épaisse ramée. J'aime son toit moussu d'où monte la fumée, et sa table sans nappe avec ses bols d'étain. Si vous mordez ensemble aux cristaux de la tire, elles et vous, les gars, alors, faut-il le dire? La bouche est imprudente et le baiser, certain. Feu de forêt. C'est la nuit, couchant à l'éclat d'un brasier. On dirait le retour d'un sanglant crépuscule. À travers la forêt, l'épouvante circule, et l'on croirait entendre éclater l'obusier. Tout brûle sur le sol, jeune comme arbousier. La tête vers le ciel, en haut d'un monticule, le fauve jette alors au torrent qui l'accule les hurlements plaintifs de son rauque gosier. Fumé en orbe noire,
tourbillon d'étincelles, sinistre craquement, plaintes universelles. C'est le chaos, la fin, et rien ne restera. Erreur, là même, un jour, uniront leurs prières, oiseaux et moissonneurs, vergers, fleurs et bruyères, car rien n'éteint la vie. Et ce qui fut sera. Le réveil. Laissons l'âtre mourir. Courons l'aventure. Le brouillard qui s'élève est largement troué. La fontaine reprend son murmure enjoué. La clématite grimpe à chaque devanture. Le ciel fait ondoyer les plis de sa tenture. Une tiède vapeur monte du sol oué. L'air doux est plein de bruit. Les bois ont renoué. Dans les effluves chauds, leur discrète ceinture. L'aile gaiement s'envole à l'arbre au pan le nid. L'enfant rit. Le vieillard n'a plus de tons acerbes. Les insectes émus s'appellent sous les herbes. Oh, le joyeux réveil. Tout chante, aime et bénit. Un élan pousse à Dieu la nature féconde, et le rire du ciel s'égrène sur le monde. Le levage chante, si, en mordant chevrons et soliveaux. Sonnez, âge d'acier, que nul bruit ne se taise. Oh, le gai cliquetis, on peine et l'on étaise. Car pour mettre l'entrain coule des vins nouveaux. Il pleut de la gaieté sur ces rudes travaux. Un siffle une romance en creusant sa mortaise. L'autre ajuste un tenon et formule une thèse, et comme des refrains s'élancent les bravos. Prenant, sous le soleil, un air de hardiesse, la rustique maison s'élève pièce à pièce. La porte, ouverte à tous, n'aura pas de loquet. Saluez, travailleurs, le toit qui se dessine. Votre force grandit et pousse une racine. Le pignon est debout. Clouez-y le bouquet. L'aumône du ciel. Lacs et bois, présément cessent d'agoniser. Des vols sillonnent l'air, le gazon lui égrouille. La fontaine jaillit, le chaos se débrouille. Et tout, autour de nous, cherche à s'harmoniser. La terre, semble-t-il, va se diviniser. Reprends, barde plaintif, ta lyre qui se rouille. Ouvrons l'amitié la porte qu'on verrouille. La floraison des cœurs devrait s'éterniser. Le blé germe enfoui dans le sillon qui fume, la génisse s'ébat, et l'agneau craintif fume sur l'arbuste embaumé, la sève des bourgeons. Dans l'œil mouillé des vieux, le passé se reflète. Le gueux voit s'adoucir le sort qui le soufflette.
C'est l'aumône du ciel que nous nous partageons. Le nid, il est, depuis longtemps, sur un vieux cornouiller, caché dans les rameaux comme en une alvéole. Un rayon lui faisait parfois une auréole, et l'on voyait alors les gais oiseaux grouiller. Je venais chaque soir l'entendre gazouiller. Il avait la douceur d'une chanson créole. Il est vide aujourd'hui. Le souffle amer des halles agite l'arbre en deuil et va le dépouiller. Le froid a-t-il tué la petite famille? Cherchait-elle un vallon où l'insecte fourmille, où les vents sont légers, les blés parfumés? Mon cœur ressemble au nid que la bise fait taire. Rameau, ne bercez plus l'humble nid solitaire, ne bercez plus mon cœur, ô mes rêves aimés. Ô laboureur, laisse au pâle ouvrier l'air impur de la rue. Attelle tes belans ou tes lourds percherons. Tiens d'une adroitement les rudes mancherons et promène le soc dans l'herbe verte et drue. La moisson de nos mains t'est sans doute apparue, avec ses épis d'or pareils à des fleurons, ses bercements de vagues et ses oiseaux larrons. Le rêve des blêmures fait vibrer la charrue. Qu'une brise embaumée assèche tes sueurs. Quand tu fouilles le sol, coutre à des lueurs, et la charrue antique a l'air encore neuve. Dieu laboure ton âme et sème les douleurs. Quand l'automne viendra, si tu bénis l'épreuve, la joie aura germé dans le sillon des pleurs. Le labourage. Les chevaux et les bœufs, piqués par l'aiguillon, dans les champs reverdis promènent la charrue. On entend, tout le jour, crier. Dia, crier, hu. Et le sillon s'allonge à côté du sillon. L'air attidit s'irise au vol du papillon, qui cherche vainement une fleur disparue. Le moineau, fatigué du dîner de la rue, vole se régaler d'un verre ou d'un grillon. Sous le labour fumant qu'un chaud rayon caresse, insectes comme fleurs ont leur anxiété et meurent tout à coup dans la première ivresse. C'est le prix des moissons que va mûrir l'été. Nul n'y songe peut-être, et nul ne s'en effraie. Tout est vieil, hélas, un bien que la mort paie. Jeunes époux, ils sont comme les fruits qu'on met dans le pressoir. Le soleil a cuivré leur figure rougeaude. Lui, dans son champ qu'il bêche, heureux, il échafaude de modestes bonheurs qu'il faut parfois sursoir. Elle, dans sa maison, arrange tout. Le soir,
Quand le marmot sommeille en sa couche bien chaude, elle prend, au panier, les bas qu'elle ravaude, et vient près de son homme en souriant s'asseoir. Il parle du jardin, il faut qu'on le ratisse. Il parle des agneaux, des laines qu'elle tisse, et du grain qu'il va battre et porter au moulin. Il tire de ses pipes une longue bouffée, et il vont au berceau d'une marche étouffée, pour voir l'ange qui dort sous un voile de lin. Le sommaire. Dès l'aube, il a quitté la paille de l'alcôve, car l'amour du travail est un vif aiguillon. Au clocher dort encore le pieux carillon. Il s'agenouille et dit la prière qui sauve. Il puise le grain d'ambre au sac de toile fauve, et, d'un geste rythmé, le répand au sillon. Comme un prêtre, l'eau sainte avec le goupillon. Son rêve voit mûrir la plaine encore chauve. Et les corbeaux goulus volent derrière lui pour se gorger avant qu'il promène la herse. C'est une aumône aussi que le printemps leur verse. Donne au sol le froment. Quand le jour aura fui, entre, vaillant sommaire, dans ton chambrette close. Donne au sol le froment, au foyer l'enfant rose. Le ruisseau. Où vas-tu? Ruisseau clair sorti du noir rocher. Où vas-tu quand tu cours avec un gai murmure? Quand tu passes muet sous la sombre ramure? Où vas-tu, clair ruisseau? Moi, je vais chevaucher. Par les bois odorants que le temps va faucher, par le bourg qui surgit, la ville qui se mure, par la lande déserte ou la campagne mûre, tu vas loin de ta source et moi, loin du clocher. L'orage, quelquefois, te grossit et te souille. Quelquefois Dieu me frappe et mon regard se mouille. Retrouve ton flot pur, j'ai ma sérénité. Hâtons-nous. Moi, je peine. Arrose les vallées. Nos âmes, à tous deux, seront bien étalées. L'une au fleuve profond, l'autre à l'éternité. La jeune jardinière est là, tout en chantant, plantée de nombreux choux. Un merle, beau jaseur, avec plaisir l'accueille. En des cornets légers, sa main poudreuse cueille des graines qui, parfois, ont l'air de vrais bijoux. Puis elle sème alors avec un soin jaloux. Rave pourpre et persil à l'odorante feuille. Voici qu'elle s'arrête et longtemps se recueille devant une poussière aux reflets noirs et doux. Et puis, elle murmure en des pauses pensives. S'il allait s'offusquer, l'oignon, l'ail et les cives, cela donne la faim au lieu de l'apaiser.
Je n'en goûterai pas. Leur odeur empoisonne. Ah, quand on est joli et que l'amour foisonne, on ne saurait toujours refuser un baiser. Le mannequin. Un oiseau vient. Il plane. Agite un peu ta loque. Fais croire que tu vis, mon petit mannequin. Cet oiseau-là, vois-tu, c'est peut-être un coquin qui cherche quelque endroit où l'on bat la breloque. Écoute, je suis sûr qu'il fait un soliloque en regardant mon champ. Je ne suis pas mesquin, mais je ne puis nourrir tout l'été ce faquin, si je veux qu'à l'hiver la faim ne me disloque. S'il vient un maraudeur, que ce soit entendu, tu ne bougeras pas. Tu seras un pendu. Peut-être oubliera-t-il de mordre dans mes pommes. Pour qui trame le mal, tout devient alarmant. Les bêtes à l'affût ont peur d'un mouvement. Et l'immobilité déconcerte les hommes. La laitière, le sarrasin fleuri verse un parfum de miel, et le moineau, gorgé des blés qu'il saccage, vole à son nid. L'érable et le pain du bocage, dentelle, au ponant, les champs pourpres du ciel. C'est le soir, dans l'air pur monte un vibrant appel, et soudain le troupeau qu'on a mis au pacage, par la sente connue ou par le marécage, accourt lécher la main d'où s'égrène le sel. La génisse rumine auprès de la barrière, avec un bruit de source au fond d'une chaudière, de sa lourde mamelle il tombe un flot de lait. La laitière caresse un rêve. Elle présume qu'avec 2 fois le prix de cette blanche écume, elle peut étreiner un joli mantelet. Fenaison. Les baisers du soleil endorment le foin mûr, la feuille odorante et le flot d'émeraude. L'insecte crie et trotte, et le moineau maraude, pour nourrir ses petits nichés sur un vieux mur. Le paysan se hâte, il fauche une brassure. Il rit aux mille pesants, et souvent son œil rôde, pour voir si la prairie a retenu, par fraude, la marguerite blanche et le bleuet d'azur. L'air est tout embaumé. L'herbe que la faux coupe enivre l'ouvrier comme une pleine coupe. Et le champ large y nous garde encore des splendeurs. Comme le foin tombait sous l'acier qui le fouille, l'âme du malheureux que l'épreuve agenouille, autour d'elle, répand de suaves odeurs.
sécheresse. Les champs où les troupeaux s'en allaient festoyer sont nus. Rien n'est fleuri. Tristement l'agneau bêle. À pleurer comme un glas, la clarine se fêle. On voit sur les chemins la poussière ondoyer. Un souffle desséchant ne cesse d'aboyer. Les ruisseaux sont taris. L'âpre au chardon se mêle. Sur les maigres sillons, où tiges du blé grêle, et partout le soleil se plaît à flamboyer. Mais si le ciel serein pleuvait sa fraîche ondée, la terre, qui gémit comme une infécondée, verrait de beaux épis hérisser le labour. Quand l'espérance en Dieu nous semblera périe, quand l'âme desséchée ainsi que la prairie, nos pleurs feront germer une moisson d'amour. Un pommier. Aux amis comme toi, c'est un culte qu'on voue. Je t'ai vu bien petit et te voilà bien grand. Mais quand j'y pense un peu, cela ne me surprend. Car moi-même, en effet, j'ai vieilli. Je l'avoue. Au sol qui t'a vu naître, un sort béni te cloue. Tu ne sais rien du mal que là-bas on apprend. Sur tes rameaux fleuris, l'oiseau chante. Il comprend que ta feuille tressaille au nom du Dieu qu'il loue. As-tu prêté souvent ton ombre aux malheureux? As-tu laissé tomber tes blanches fleurs sur eux? As-tu versé le baume à l'âme tracassée? À qui manquait de pain, ton fruit s'est-il offert? Mais que vois-je pourtant? Une branche cassée? Ton cœur, comme le mien, vieil arbre, a donc souffert? La forêt. Elle semble un grand lac aux immobiles eaux. L'horizon bleu la borne, et nul ne sait son âge. Il y flotte parfois un vol lourd de nuages, et la voile qui s'ouvre est l'aile des oiseaux. Elle a des pins altiers, elle a d'humbles roseaux, des rayons de lumière où le papillon nage, des effluves grisants, des odeurs de carnage, et de fauves sentiers où blanchissent des eaux. Quelquefois, au-dessus de ces noirs ramures, luisent des clochers blancs, admirables jalons, que laisse sur sa haute un peuple de colons. Forêt, quand tu te plains, frissonne ou murmure, quand tu grondes, gémis ou chantes, l'œil humain voit un clavier sublime où Dieu pose la main. Les blés, une fraîche rosée a mouillé vos épis, et sous leurs cils luisants, rudes comme des armes, les grains de rue sont pareils à ces brûlantes larmes que gardent bien souvent nos chagrins assoupis. Parfois le vent se joue en vos mouvants tapis, et vous semblez la mer d'où montent tant d'alarmes. Parfois, enveloppé d'un calme plein de charme, vous semblez le sommeil des grands fauves tapis. Quand la brise s'élève, en flexion profonde, incliné devant moi, blé mûr,
vos têtes blondes, avec le bruit troublant des longs baisers d'adieu. Et moi, la moisson faite, en habit du dimanche, j'irai, vieux paysan, pencher ma tête blanche, devant l'ostensoir d'or où vous serez mon Dieu. La moisson. Le soleil a mûri les moissons. Sur le sol, au crissement des faux, tombe l'avoine et l'orge. La javelle est pesante, et l'oiseau qui se gorge paie avec des chansons en reprenant son vol. Sous l'orme chevelu qui s'ouvre en parasol, le moissonneur, brûlé comme par une forge, vient s'asseoir en songeant l'air qui regorge, et, pour se rafraîchir, boit le lait à plein bol. Si le nuage monte au couchant, il sourcille, et d'une main fiévreuse il reprend sa faucille, sous le ciel menaçant son courage à doubler. Et puis, au jour d'hiver, comme il fera ripaille, oh le calme sommeil sur la nouvelle paille, dans la huche un peu vide, oh le bon pain de blé. Les épis, dans les sillons béants, un jardin, les buissons, au hasard j'ai semé, mon front pâle ruisselle, ma tâche va finir, j'ai dépensé mon zèle à calmer des chagrins au rythme des chansons, sur le flot blanc des champs, au réveil des moissons. Se penche l'ouvrier, et la faux étincelle. Hein, qui sait le secret qu'un lendemain recèle? Sur mes épis fauchés, il passe des frissons. Épis frêles perdus dans les touffes de l'herbe. J'ai voulu les lier pour en faire une gerbe. Mais le soleil d'automne a-t-il doré leurs grains? Je voudrais maintenant les broyer sous la meule. Pour l'âme au souffle ardent qu'un sort je louais seul, peut-être serait-il l'humble morceau de pain. L'orage. Une ombre épaisse monte au ciel bleu. L'air s'embrase. Il passe dans le calme un frisson alarmant. Soudain, l'éclair jaillit. Un affreux grondement fait trembler, semble-t-il, la terre sur sa base. Le nuage grandit. Sur la forêt qu'il rase, bientôt, flot ténébreux, il crève lourdement, et le ruisseau se change en torrent écumant, et la moisson gémit sous le vent qui l'écrase. Puis, lorsque la tempête a fui vers d'autres lieux, le soleil souriant éclaire des ruines, et l'on entend chanter les oiseaux oublieux. Quand, pour chasser loin d'elle un voile de bruine, l'âme de mon essouffle et que l'orage vient, elle ne chante pas,
se souvient. L'engerbage. S'il fallait en gerber les grains, laisser épars, au jour déjà lointain de mes jeunes années, nous portions aux lieurs les javels fanés, et les gerbes criaient sous l'étreinte des hards. Vous avez, aujourd'hui, l'industrie, les arts. Tout se fait vite. Et puis, vos machines damnées travaillent mieux que l'homme avec ses mains tannées. Les choses du vieux temps font sourire les gars. Mais le soleil joyeux qui mûrissait les orges bronzait nos fronts sereins et les vaillantes gorges des filles qui chantaient en revenant du clos. Et dans nos cœurs ouverts, paysans, paysannes, nous sentions s'infiltrer des rayons diaphanes qui formaient comme un nimbe au dernier rêve éclos. Un vieil arbre, tu réveilles en moi des souvenirs confus. Je t'ai vu, n'est-ce pas, moins triste et moins modeste. Ta tête sous la rage avait un noble geste, et l'amour se cachait dans tes rameaux touffus. D'autres, autour de toi, comme de riches fûts, poussaient leur tronc noueux vers la voûte céleste. Ils sont tombés, et rien de leur beauté ne reste. Et toi-même, aujourd'hui, sait-on ce que tu fus? Ô vieil arbre tremblant dans ton écorce grise, sens-tu couler encore une sève qui grise? Les oiseaux chantaient-ils sur tes rameaux gercés? Moi, je suis un vieil arbre oublié dans la plaine. Et, pour tromper l'ennui dont ma pauvre âme est pleine, j'aime à me souvenir des nids que j'ai bercés. La grosse gerbe, c'est lacéré enfin, le grain est javelé, béni est le front soumis que la sueur arrose. La lumière s'étend comme une nappe rose sur le moissonneur humble et le champ nivelé. Chaque automne, chez nous, on a renouvelé cette fête où jamais aucun front n'est morose. Ô rustique beauté, alors, plus d'un gars ose faire un aveu que l'œil a déjà révélé. Il faut avec 2 hards lier la grosse gerbe. Choisissez les épis, faites-la superbe. Couronnez-la de fleurs, parez-la de rubans. Qu'elle entre dans la grange au son des tambourines. Chantez, parlez d'amour, aux lèvres purpurines. Et plus tard, à l'église, on publiera des bans.
bruits mûrs. Dans les champs, comme au bois, tout flambe et tout est mûr. Le sauvage raisin offre son jus qui grise. Le soleil a pourpré la pomme et la cerise. La ronce est toute noire et l'air elle est d'azur. Fruits mûrs, les sangles blonds que fauche l'acier dur. Les vierges du foyer dont l'œil doux électrise. Les brillants papillons de le jardin cirise. Les oiseaux dont les nids chantent le soir obscur. Et sous le grand verger que la lumière lustre. Dans l'enivrante odeur, fruits mûrs, le poupon rustre, que la mère caresse et fait boire à son sein. Sur ma lèvre et dans mon cœur, quoi qu'on en dise, devant tant de fruits mûrs qui s'offrent à dessein, je sens se réveiller l'antique gourmandise. Le broyage, le rouissage est bon, au fond de la couderaie, sur un grand chariot, transporté chanvre et lin. Dans l'alcôve, tout près du ruisseau cristallin, l'échafaud s'étendra comme une sombre arrêt. Que l'on entende au loin les échos de la braie. Le chanvre, son arôme et l'œil, son feu malin. Prenez garde. Le bœuf tombe sous le merlin, et, sous un doux regard, l'homme qu'à rien n'effraie. La coupe du ruisseau vous offre sa liqueur. Le vent murmure d'eau comme un chant de fée libre. Un sourire, un baiser attendent le vainqueur. Broyez, filles, garçons, de vos mains de gens libres, pour voiler votre épaule, un lin aux blanches fibres, un chanvre parfumé pour lier votre cœur. Le fossoyage. Jusque sous les chevrons, les grains sont entassés. Les rudes paysans se courbent sur la bêche. Car ils ne chôment pas. Il faut qu'on se dépêche. L'automne, les beaux jours sont si vite passés. Et tous, poitrine nue, jusqu'aux genoux chaussés, ceux-ci d'un front soumis, ceux-là d'un air revêche, pour voir sécher en mai la terre humide et fraîche. Ils creusent, maintenant, rigoles et fossés. Et dans un autre champ que la mort fertilise, un champ planté de croix, tout auprès de l'église. Il est en même temps un autre fossoyeur. Fixant le sol béni de ses regards funèbres, il creuse lentement ses chemins de ténèbres. Par où tous, eux et lui, s'en iront au Seigneur. La danse des feuilles. Mais elles ont revêtu de brillantes toilettes. Et l'on dirait des fleurs. Les bois sont couverts. Les unes ont du pourpre avec des ourlets verts,
Les autres, des fils bleus comme les violettes. Elles ont pour joyau de claires gouttelettes. Elles veulent jouir avant les longs hivers. Les folles, voyez-les voltiger à travers. Les arbres dépouillés comme de grands squelettes. La brise a ranimé leur vif trémoussement, et la forêt sourit au nouveau bruissement. Elle n'a plus sommeil, mais tout plaisir s'émousse. La fatigue survient et, las de bonheur, on les voit tour à tour s'étendre sur la mousse, où les foule bientôt le pied du promeneur. Nos croix, au bord du fleuve immense et le long des chemins, comme un poème d'eau qu'on fait stance après stance, nos pères ont planté, de distance en distance, de hautes croix de bois qui sont nos parchemins. À genoux à leurs pieds, parmi les blancs jasmins, ils venaient implorer la divine assistance, pour que le champ nouveau donnât la subsistance, et que l'humble foyer eût d'heureux lendemain. Quand on passe devant, homme ou femme, on salue. Chez nous, bon campagnard à l'âme résolue, patriotisme et foi sont fortement ancrés. Elles sont là toujours sous l'azur ou l'averse, et pour que nos enfants aient des abris sacrés, on les remet debout quand le temps les renverse. L'arme séculaire. Il a prêté son ombre à mes humbles yeux. Là de fouiller le sol avec l'ordure bêche. Combien je l'aime encore, malgré ses branches sèches, qui paraissent des bras élevés vers les cieux. Jusqu'aux pieds moussus de cet arbre si vieux, on voit les jours d'été glisser d'ardentes flèches. Les fleurs s'ouvrent alors et restent longtemps fraîches. On dirait que pour lui scintille de 12 yeux. Il sera bientôt mort. Mais de sa branche nue monte encore, vers la nuit, la chanson ingénue des oiseaux dont sa feuille a protégé l'espoir. Et lui, tout rayonnant dans sa décrépitude, sous le reflet qui rose alors la solitude, il fait de la chanson sa prière du soir. Première neige. Le ciel pèse sur nous. Les flocons des brouillards tombent en tournoyant comme des feuilles blanches. Ils vont mettre un linceul sur l'étole des planches où venaient braconner tous les oiseaux pillards. Plus de soleil ardent, plus de chants égrillards. La porte s'est fermée au tintement des clenches. Les flots sont noirs, le vent dépouille les branches, et le calme est profond dans les nids babillards. Rien ne me sourit plus, ma flamme est refroidie.
En vain contre le ciel mon âme s'y roidit. Tout m'échappe, mais l'espoir ne me dit plus ses chants. Et partout je suis seul. Mais pourquoi m'étonnais-je? Sur mon front qui s'incline, ainsi que sur les champs, voici les blancs flocons de la première neige. L'hiver, la voile fuit nos lacs, et nos cieux n'ont plus d'ailes. Les champs se sont drapés dans leur manteau d'argent. Les étoiles jamais n'ont en lui. L'indigent me lève, tout anxieux. Ça m'effraie devers elle. Voici que vos clameurs, au vent, sont comme celles des mers où disparaît le vaisseau diligent. Voici quand Orion passe, au ciel changeant, des flocons radieux comme des étincelles. Nul champ ne monte plus des grands bois dentelés. Tous les logis sont clos, les fleuves sont gelés, et dans le jour douteux 1000 spectres se forment. L'hiver de notre vie est triste ainsi pourtant. Sous nos cheveux de neige, hélas, à jamais dorment les soirs espoirs que nous caressions tant. Le moulin. Sur la route qui suit cette lourde voiture, au pied de la chaussée où le gronde est si fort, c'est le moulin banal. Il est grand comme un fort, et 1000 sacs de grains logent sous sa toiture. Oh, les blés rutilants que la meule triture, avec un grand bruit sourd et comme sans effort, et la meunière chante, en songeant au confort que Dieu donne au moulin qui fait bonne mouture. Un brouillard d'argenté s'étend jusqu'au fond. Tout est blanc, le meunier, les murs, le plafond. Et dans cette blancheur un rayon de ciel danse, pendant que les bluteaux se gitent follement, dans l'air tout saturé de l'odeur du froment. Les paysans se grisent de rêve l'abondance. Le batteur de grains. Il neige, tout est blanc, champs, maisons et préaux. Des granges, ça et là, paraissent éclairées. Sous leurs poutres de pin, les gerbes d'or, serrées, ont l'aspect curieux des murs faux et hauts. Dans le calme profond, voilà que des fléaux tombent de rue, tour à tour, sur les blondes errées. Et dès le matin clair jusqu'aux sombres soirées, les épis mûrs, battus, font pleuvoir leurs joyaux. Et puis, de temps en temps, dressant sa forte taille, un vieux batteur de grains, dans un rêve, détaille le nombre des boisseaux de pur froment moulu. Que chaque gerbe donc se graine en avalanche, pense-t-il, souriant. C'est du pain sur la planche. Bonne dit mon curé, pas qu'autant voulu.
la fileuse. Jusqu'à l'heure où la nuit feuille, c'est pas vous. Le roi grondera comme l'oiseau gazouille. Les agneaux sans défense ont livré leurs dépouilles, et la file et la laine en soyeux écheveaux. Et voici maintenant le tour des lains nouveaux. Ils ont été gardés des baisers de la rouille. Elle chante et sourit, puis, devant sa canouille, passe des espoirs doux et des rêves dévots. Quel sera ce beau fil? Tout à coup se dit-elle. Des nappes pour la table et des draps pour les lits. Une chemise blanche, une frêle dentelle. Il est douteux, enfant, l'avenir que tu lis. Quelques fils que l'on donne sont roués à vide. C'est parfois un linceul que le fuseau dévide. Lysac-la Fames. Au-dessus des foins verts et de la blonde avoine, vos rêves de bonheur prennent un fol élan. Vous voulez voir tomber tout rôti l'ortolan. Vous en avez assez d'une table de moine. Mais faut-il pour cela quitter le patrimoine où vos aïeux peinaient jusqu'au bout de l'an? S'il vous plaît de grossir votre mince bilan, faites mûrir des blés où fleurit la pivoine. Prenez garde, le rêve est parfois décevant. Vous voyez luire l'or comme un soleil levant sur les bords du Klondike et les glaciers du pôle. Que ces reflets lointains ne vous fascinent pas. Il y a de l'or partout pour celui dont l'épaule veut bien porter ici le fardeau de là-bas. Nostalgie. Ce n'était pas chez nous. Rien ne me consolait. De ne plus voir mes bois, ni mes oiseaux en fête. D'autres bois fleurissaient. Je détournai la tête. Et je n'entendis pas le chant qui s'envolait. Je refusais de boire au ruisseau qui coulait, de mordre aux fruits porprés qui s'échappaient d'un faîte. J'allais regarder en bas comme la pauvre bête, la nuit voilant mon cœur, quand le ciel s'étoilait. Et j'évoquais toujours vos souvenirs augustes, clochers, vieilles maisons, forêts, ruisseaux, arbustes, qui m'aviez tant de fois vu plier les genoux. Lorsque mer effleurée sous la brise légère, pour me faire oublier, une belle étrangère m'offrit la mort. En vain. Ce n'était pas chez nous.